Hello everyone, ngo Junmoni Kaman Busu Subansiri Khonang Vlog YouTube channel sopé appíng Mising réngamém kumríksudung. Okumo saka silo video dém start dubong, silo ngolu donamém dokolo gíyé. So oko donamém doyéji nolum émpéi lubiyé, lubi manggom siné kintu bopé ngok thumbnail dém kala ngolu okkom dokolo gíyéji. So ngolu silo dokolo gíyé buguriyém, so ngolu kaiyé annyiko gíyé, odokké ngo bírmé ejonko odokké puali gasumko gíyé. So kisuman buguriyém dokapé gíyém alo mírsongém bomna gíra kintu ngolu alo mírsongém bommang. So ngolu okko okkom bomyéji nolum dekuaiyé. So ngok video sém appíngé skip mapé end pé kala dubilang. Sé kangkíté Horibari donyé. Édémpé kangkanpé appan punna duna mane kamanola dungkanda kintu ngolu donam légangé kaman mabona ngolu donam mane donam bostu dém doparuyé no. Kangkanpé punna dudagun donam bostu doparuyé bong. Odokké ílí talab dé, talab dokki ngolu talab dém sin bomyé odokké ori sok sin nai. Sé ngolu kaiyé bídé, ngolu kaiyé sé, mane buguri dokol gíyé supak ngolu, bélémpé bonai gélam dokol gíyé. Bélémpé ngolu supak bonaiyé bong, so bélé okko okko duji, okko okko luktakji supak ngolu kaiyé métaiyé kaiyé lubiyépé. Okko okko dun bélé. Take dung, odokké talab dung, oriye dung, odokké alu diye dung, ekdom pura mixer dhuniyake. Ekdom mane kabegel buguri dopé, amu dopé dul gípíyé napa asin sé mangkabong. Kaiyé nayum néngémpé kí, né ko néngém yang kíkjoyérang ngolu kaiyé bí kangkíto kapé kíkduji. Pakdak. Dokol gída ngolu kato. Mesire baji malapak nampoma. Baji amelo. Sé anné sé ammé takil sukjonna gídakbo, kunam ya appíngé takilém lennang mala. Supak langgel ngap takku kato. Sé polting kol bom takku. Abinyam extra bito, abinyam tapi hamang kolo. Ekam kolo, ekam bito. Abinyam ekam kolo bito kotor. Ekam kolo bito. Polting kolo, ekam kolo bito. Kolo na tabe, dong. Kolo na. Apa kajila tabe malam bito. Ekam ne kapom daknar pe dulu. Dulu kamu nggak tahu, kamu. Ini buat kamu nih. Buat kamu. Hei, buat kau. Buat kau, buat kau, buat kau. Hei, kamu. Hei, kamu. Tutup mata bicara na. Hei, yang mana tahu deh, Bu? Ngomong perang yang apa tahu? Ami Jongai koki bangun tuh ekdom bororalis. Kamu apa? Bom na betul, bom. Ngomong ekdom. Dulu, dulu, side kori. Yare tapi buguri jabo. Oh, yare lima. Yare lima. Yare no buguri. Chao. Beje kom no bata beje toma. Belekudung. Belekula ta arok ngolu. Gaporan kayani. Ekdom ei. Ngo bulu karon tala tala mane ekdom usol lengkabo ngota palsu poe. Ekdom mane moja. Ekdom moja. Bonti ula ajok raikong gamdaktung. Kato buguri jam bungong langkusula pa. Eneka toprang na mane. Ngoluk bage, ngoluk bage dung. Satjon party dé. Ngoluk kin kadopun kom nongoi. Saok guys. Ngolu sa dol dung, dol dung. Kato. Tore, manya yopo. Aki wiram no totoka. Dubota. Kapi dang doporan dopoman. Ei moja ei. Wah. Joi kintu dei bulu. Dongap tingap potom boyare. Ngoluk kadai dongap. Ngoluk kadak. Kubo. Doni angka. Dongap tingap adai. Buguri mesin bom kuma.